Cangan in Cing le Veng le Secretary aiawh in kin rel sak tu kin pa Reverend Khuathang Ruma an hak kan pui nei in cen, Myanmar Bible Society GS hruaitu BTh i kai lai ah i saya i le Sia Khoi Ruma kai an hak kan pui nei in, amah i zirh mi ti a si maw? A ṭape in Bible translation pawl cu amah ka lung awi tu in u ding. Zeiman ti fangin, Pathian na per sungah ṭung a per ti he amah lala kong yu tun kho ning cen Pathian na kin per hnak ah kin innsang nu le i fanu ka ding salai. Mita, mituam nih kin set tu, a cia set sa, a na set tu. Tisa kin awm tu, buk kin son tu, kin sing tu hna maw? Cen, hemi kin Bible, Zanniat Bible Lai Thianghlim he, 1900 kan va ling dan khelh lo i le kho, 1995, FBA, BM khawmpui ngamual in Ngawn le Zanniat te Bible lettu seh tiah siang hnak in. Cuman tu ni ah FBA te sawm tu kin a pui le sawm ben lo kin bang FBA GS, FBA te blessing thawn na kin per hnak i ti he a kong zawng cami nu he ning rel hiam. Cen kin na kin per fangin mituai kin rel zo hnak ah not li tho tho a sing kho. Pa Phu Ci te in kin let sang pui le kon ti kon ti thil cang ling na an sing. Keimah i phun riat fangin kinmah inn ah Bible translation work tette ah tua pa Khup Thlai um bang ve le. Kinmah e khan a siar tlang hel no ti le tun dia tian Pathian in a zeidaih maling hna sing. I ka sa thong a zakua le, sorry, 2011 fangin Reverend San Cung, he Zanniat in Bible kan thil duh hnak ah a thazaang kin pe ber tu cen secretary, chairman hlun kha a i mi, Reverend San Cung in, zung i kai fangin FBA ah khan sung a i leng le i fapa cang lo i nangmah kin khursah hang law zeizei in khai tiin a sawi nget i Khup Cai Cin le, zung ah a lu vum ah, kut son in sawi nget fangin hemi kin Zanniat Bible he pan le i si ngam lo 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 se i susun khai. Caman in Pa Thang Cin khua lum bang ah pan a sing ti le pa kin pa Pa Van Ci thawn motorcycle thawn phur dun i maw ning ma ṭuat tui lai patar Falam a kawi kawm ing. Ca i sun ka ṭi ek in ti lo le, kin naih hnak he Bible Society a petu 1800 lai ba nei sing ti a pan ing maw? Kin pan dah a har zia maw? Ca kin pan ti lo le, lum bang a meeting tlang le minung 38 ta ding a record book a um le, lo camai Pa Thawng Hnin in tun ṭum tu el dun hel hna hla hang sing kin ti Bible suak tu hang se in a pui khal se lai kai ma dai ta lam ngawn a vek i ti ngawn phia ta sing kin ti tho tho in bon vek i ti ngawn phia ta sing tin se kin ti le kin ti tang pa pa le nang ma tang a su tu nang la la si nang ma dai dan tin se ti dun le a zei zei khai kum ruk sarih song ah Pathian kin lam hoi le Bible caah kin hlu tu tiah sing, Pa Lin Lo Thang thawn khai, Falam lam sungah khai, kai he maw, si chu na ing kho maw, i ti tu kiu ing kho maw, Bible suak hlan ah, i ti le, kai khat ti ve le, pastor tu, pong tu he ta ding a ready suak de thang maw, Pathian in thi tu na ti le, na thi tu, thi tu lo, ti le, thi tu lo, ti ka American dawr hmai khai, kin unau ka hau kom zo, ti sing maw, pon chu ti hang sing, Tabangin cia kin feh zian zo le tun nia tun caan ah kin hleng sing. Cen siara sing kho, keimah khai hi ṭawnṭai hnak tam muipui nei ti ling in a thiam ber khai lo in cen i khal salai Mirang dan in keimah lam a background tu nei sio i zeiman ti fangin a master i kai fangin translation model zir i Sia Doctor Maung Maung Yin hnenah, kum thum sawng zir ve mi man heti tu ti tu a nom ber ding i, cen i sayapa Sia Khoi Lam Thang in supervise i pe ṭio i, cen cemi hlei ah Falam Siangbawi Reverend Doctor Stephen Hre Kio thawn pa fa bangah tlang kin i man in online in zawt ding, konti, konti bawntu, konti bawntu i ti le, thu pahnih i hlup i, i hlup hnak atu Zanniat Bible Lai Thianghlim he suak aw ngai lo manin patarte lungkhin that dan thu khai el ma i ti. Cen naupang kum 25 tan hniate siar thiam thei in bawntu law, cami pahnih na rel ing i ti. A ngaingai cu tun tu kin Bible tu patarte daih dan i, Kin naupang ten tu siar thiam tu lo, zeihmanh ti fang a le e peu peu tlaihdan thiam lo kin man tun nia, kin fanu siar hnak ah a aw suah lo ang le e aw suah zo ang i man in kin fate tu hemi ah kin ma sawn in thu pahnih i hluk i nuam ve hnak tu, conservative tia ca thuhlun daih meng minung kin um tu i, cen tun sana tu innovative ti le maw, ruahnak kau pui a mi bangin kin Chin phonetics bangin fe a sing ti ruahnak phun hnih tu kin um tu i, cuman i kin fate tu kum 25 song Falam Bible siar zo mi hrang a tu ning har deuh tu i, sorry, ning ma san ah lo rem le ai si. Cuman in a kawng a rin kin buai zo ang i, Lai Thianghlim kin ti fangin Zanniat in thianghlim ti nei lo i si ti kin buai tan zo le pha, good, welcome. A song a siar ri tu i lai complain dun a sing fangin khangso hnak um tu i kin tu, kin upa hang le kin hau in khai i ang cong lo, i ro cong lo, i an in khai i ang tu cong lo dinhmun hleng zo ang man in, Pathian thangṭhat ngai zo ang sing, cuman in siar a sing ko, feh tlang a sing ti hi, tu tawng zo in feh tlang a sing. Cun hmailam ah kin nun khawng hnak a cang tu si, tun san tu online ran ngai hang le online in concert dun ding a sing. Amah ngawn rel nawn hnak rel nawn, nawk khat ngawn siar ben fangin el dun sing le tu i thin ruah ding, nawk khat siar lo pa in cam le si ko tu, oh, sorry, nangmah lam a sam hnak nei lai tu, zeihmanh ti fangin committee ten vei li vei nga siar hnak i maw. Cuman in upat dun khat thiam a sing ti he committee te zar khai rel nuam. Camah i salai, sam hnak um nei ngai thiam, cun an dun thiam le sung ka lungawi. Kin rong ei tu dan ah, arsa ce um tu lo, voksa ce um tu lo, hmun khat ni va te a sung ko lai poi um hnak le ko lo kin ngai thiam tu lai. Tun san le rong ning ham ze le. Tam ngai ei tu te ling cia man in zei zei khai, arsa ce um lo, voksa ce um lo, voksa ei thil lo ten a thau lo ei bang ai si. Voksa ei thil lo te a thau ei tu. Cuman ta tengah um in le cun Bible hlusin van panote innsang le kinmah innsang le ta tengah Bible committee hlun te pulpit luah tu te khawng ah an lam deuh ah ruah ning si pang pang te a ur cung hang lo maw ni, mi bang lo rong ei thei pawl ei tu te na ci al lo deuh ah son hnak maw ni ko, cuman in ka lam son ai pa ka ta lai kan pa ke ka lam ah kin sia ka lam ah a ur ce ti hnak lo mi bang lo rong son ti ling in, hai tan dun hnak i lo i khaw ti ling ding dun a si kin sak hnak um tui kin lo kin ngai kin tui cun TMBC Thangchin Memorial Baptist Church ah heti bang ah hnak kin phut man kin ang ze, kin zawt dun fangin ning ngal hlah le chat san te khom ngaw ni ti kin tin a pui khaw. Ning dong kham ka ngai ning hon ning hmai ling a khai, Zanniat thawn pehpar in kul hnak zei hnak um le khaw ta dingah dong kham kau ngai thong ṭial i ing, vuan khai kau ngai kin nei man in, Pathian in remcang thei in ke lo kin um pui kin ma khai hlan ah, rei hlan ah mi in le lai zo i sing le, cumi ah ti le mei te bawn ai khaw ta ding um ang le ching ma yu in, ta ding a tawk un thei maw le sing ti rong i dan thu le hla thaw. Zaangfak tu mah in ṭen ah tui khaw ti khai hi. Kin sam hnak lo kin lai thiam tui lo. Ta committee hlun he a ngai ngai tu, kai an a per tu, a song per tu per le secretary he a kaih lo ngai. Na pui le a khia a pahnih a Pathian i ruai na tu ti ruat ding le, ṭawnṭai hnak he kin sian tuan biak sang kai. Cuti ti tu hnak in si ti ṭiam le le, a rim ngai tu i, i pon kha i hiam lo, i tum kha, i phone kha i set nuam dah, an online kha i pon nuam dah. Ka ti tia, i tum kha i sing le zei zei kha hmailam ah, kin zaang lo kin sawng ai si, kin ko dang lo kin sawng ai si, ti ui pu pe kong in, i pon kam cawm roi tu in, Pathian in kin dek sen ui pu kin lut tu seh. Amen. Ang hnak thu rel tu si le ngawn pakhat ṭen in ding kin hiam tu man ciang huan phit ria sing khaw kin ang ṭen tu i ai su khai a ro ngawn ning um tu lo ti um i sing. Le tu nia caan ah Bible ka rin pan pah in kin tel ṭeu ah treasurer khai persa awng tu pakhat ah ngang lan he um nawn lo na pui le innsang nu lukhat ah um lai man cam kha niu. Aw, ki zah hna le khih hnakin kin ding sal i si lai. Treasurer kin persa tu awng pakhat ah ngang lan. Pu Sawn Thang, innsang nu kin ding sal i si lai. Um nawn lo hang man maw? Ngai hnak le hih hnakin ta dingin upatnak hai pe sing. Bible translation kin let sa tu te ding roi tu ta le cha i khel lio man cha ma tu hang sa lai.